daamid ja poisssõrkud, teie kõrvudesse silmadesse on jõudnud teine tase. See on Level Up iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 393. Ma tahtsin kohe alguses siia. Lugesin ühte artiklit. Nõmme terviserajal toime pandud jõhkra veretöö telgitagustest, no kus siis... Tütar koos oma kaaslasega tapsid tütre ema ära. Okay. Ja siis, väga võigas on ju, aga natukene huvitavaks, miks ma tahan sellest artiklist rääkida või miks ma tahtsin mainida, oli see, et veel enne istungi algust teatab kurikaga naisterahva tapmise süüdistatav Andres, et tema on häbelik ja teiste ees rääkimine ei pruugi talle sobilik olla. Ta võib suisa kokkutama hakata ning sõnadki võivad sassi minna. Niiviisi kannatab aga õiguse mõistmine ja see on lubamatu. Andrese silmis on ainus lahendus kohtupidamine kinniseks kuulutada. Joh, ei tii. See on ikka reits, et sa lööd kellegi kurikaga maha ja sõid, ei no tegelikult ma olen sõike häbelik poiss. Aga kas siin on välja toodud ka see, et mis see põhjus oli, miks maha löödi? Jah, no ma ei teagi. Või see oli see sportlik huvi, et sul nagu seal Nõmme terviserajal adrenaliin läks lihtsalt nii lakke, et mõtlesid, mida teeks? Võt, ma ei tea. Ma ei ole väga, väga lähedalt seda situatsiooni muidugi jälginud. See leidis aset eelmise aasta detsembris. See konkreetne kuritegu. Aga nüüd on lihtsalt jõutud asjadeni. Aga vist jään vastuse võlgu, miks see aset leidis. Aga miks ikka peres iseselt tülid aset leiavad? Ikka viina pärast. Ikka viin ja raha. Eks see kumb olevad olnud sellest? No nii ta kipub olema, jah. Aga! Räägime kommentaaridest. No räägi. YouTube'is Smells Like Racing kirjutas. Me praegu naerame Zaki ja nende metaversi üle, aga varsti saadame Zakile ikka oma raha kas otse metale või kaudselt läbi mõne teise firma, kes kasutab nende VR-tehnoloogiat. Samamoodi nagu iga täna ostetud nutitelefon saadab raha päris mitmele ettevõttele, kes võtsid esimese nende arendusega palju riske. Pakuks, et see on selline nii ja naa olukord, et mõnes mõttes kindlasti anname Sakile raha, teisalt aga metaversi üle naermine on jätkuvalt aktuaalne ja asjakohane sellepärast, et metaversi platform ise on naeruväärne ja jabur. Kas seal ei olnud isegi mitte see ju, et oma töötajatki ei taha seda kasutada, et Kas see ei olnudki see sama teema? Eelmises saates vist oli asja. Oma töötajad ei taha kasutada, see on katki, sellel on vähe kasutajad, mis see prognoos oli neil vahepeal, see mingi 500 000 igakuist kasutajad, et milleni jõuda. Ja nüüd viimane asja oli see, et nad tõmbasid selle prognoosi niimoodi tagasi hoidlikumaks 200 000 peale. Kus juures, kui ma hakkan mõtlema, siis kui ma nüüd ei eksis, minu mõelest isegi Tuumi üks loojatest töötas vahepeal selle VR-igal. Ma ei tea, kas ta praegult ka töötab, aga igastas vanasti ta John Carmack. Carmack on praegu nii-öelda... Lead developer selle. Ta peaks olema mingit sorti advisor minimaalselt vähemalt, kui mitte rohkem mingi olulisema rolliga, aga Carmack ütles ka, et kuulge poisid, mida te teete, et see on ju kehv. Ja ühtlasi siis, mis veel metaversi puhul on loll, et eelmisel nädalal oli see suur metaconnect võibolla. Igades. Mingisugune asi, kus räägiti erinevatest VR-värkidest, tossid ära selle mingi stuudio, kes tegi selle raudmehe mängu ja midagi veel. Siis oli seal see teema ka, et Horizon Worlds, mis on nende metaversi väga originaalne nimi, sinna lisatakse lõpuks omati jalad. Ja siis oli mingi suure jooneline
suurejooneline jutumärkides video, kus Zuckerberg ja siis mingi tšiki avatarid seal tantsisid ja vehksid ja hüppesid ja kargasid. Mm-hmm. Ja siis pärast pidi meta kommenteerima, et jah, et see oli pre-rendered video, et see ei vasta nagu tegelikkusele, et jah, et tegelikult sa ei saa enda jalgadega vehkida ja hüpata, et need on lihtsalt mingi sellised puised tokid tõenäoliselt seal. Mm-hmm. Et see tehnoloogia on alles arendamisel. Jah. Mm. Nukker, ühesõnaga. Aga jah. Ja kus juures sellega seonduvalt, või noh, kas just otseselt, aga kaudselt kindlasti sellega seonduvalt Zuckerberg on selle aasta... Või noh, või noh, või viimase aasta jooksul päriselt korralikult enda varandus kaotanud nii-öelda seda enda networthi siis. Mm-hmm. Et mitte otseselt taskutest ole ära võetud, aga tema nii-öelda... See kogu väärtus on langenud ja ta on korralikult kukkunud maailma kõige rikkamate inimeste edetabelist on mingi 20. kohal vist nüüd praeguseks. Okei. Okay. Eks siis kogu see nii-öelda networth on niimoodi poole võrra lihtsalt kaputt. Eks siis ta on ennast lihtsalt naeru vääristanud ka. Jah, sest see obsession selle metaversiga on küll nagu väga siuke veider. Jah, aga noh, võibolla tulevikus peamegi enda sõnu sööma ja kõik situme talle pappi. Et ega seda ei tea. Jah, eks näis. Aga igates senimaani meil ei ole ühtegi... positiivset sõna veel öelda metaversside kohta. Anna Katra. Ja usku ka pole. Discordi liigume edasi. Frozy kirjutus. 400. saateks kutsuge rohkelt külalisi ja võibolla kui veab, siis saab Ragnari ka saatesse. Ragnar oleks peaaegu täna saatesse saanud, kui ta ei oleks valesti aru saanud, et saade toimub. Tema arvas, et ei toimu. Aha. Kabala Kõnts kirjutas üle pikka aja. Nõuan, et 400. saateks oleks võistlus, kus saatejuhid räägivad üksteisel anekdoote ja võidab see, kelle oma kõige halvem on. Lisaks tuleb teha kemoturniir, kuhu kuulajad saaks saata eriti retse küsimusi. Lõpetuseks nõuan veel Ragnari stand-upi ka. Palju tahab. Ja, väga, väga suured nõudmised. Ma arvan, et Ragnari stand-up on see kõige keerulisem element selle, nende nõudmiste juures. No, ma arvan, et hea, kui me kemoturniiri saame tehtud. See on kõige optimaalsem asi vist. Mm-hmm. Ja ma enne tähegisin Discordis Tomiga ära, et ehk saab miskit. Ehk võtab ennast kokku. Ma olen seda halbade anekdootide ja halbade naljade teine teisele rääkimist. Neil on mingi TikTokis. Mm-hmm. Et see on nagu sõike... Ma ei tea, kas see eesti keeles see toimib. Aga mingid selliseid naljakaid segmente kindlasti planeerime 400. saateks. See võiks ju lõbus olla. Avaldame meie saadete meemi kogu. Jah, täpselt nii. Ning liigume viimase asjana ka Twitterisse, no nii. Kus Hanna kirjutas... Mm-hmm. Kuna Allan ei tea mind, ei siis tea see kord saab andeks selle, et arvab, et ma Tokyo Mirage Sessionsid pole mänginud. Mm. Tõesti ei tea. Vat, ei tasu eeldada kohe asju. No, ei eeldanud. Lihtsalt oletasin. See on kaks täiesti erinevat asja. Kasutasin enda sensitiivi võimeid. Ja extra sense of. Just. Mis see kõrdi selgelt nägi, et ta tuleb rohan selle saate nimi täpselt, jah. Mängisin Pendliendlit. Pendliendlit. Pendliendel. Postimehes ei ole keegi jätnud. Just kontrollisin postimehes ei jätta. E-mail. Nüüdmest ma just täna vaatasin, et seal oli ainult mingit spämmi. Aga ehk on jõudnud. Hilja õhtul veel. Keegi taha meil enam... Ei taha, jah. Mingit spämmi ainult. Kurb. Aga kirjutage meile äkki. Mm-hmm. Meil. podcast@level1.ee on aadress, kus te meid kindlasti kätte saate. Lisaks veel ka Discord, YouTube, Facebook, Twitter. Kõik need head kohad. Absoluutselt. Mm-hmm. Räägime mängudest. Räägime. Scorn. Scorn, jah. Tegemist on
üksikisiku vaates horror. Ot sellel oli mingi väga spetsiifiline, ta ei olnud lihtsalt horror, ta oli... See on atmosfääriline... Atmosfääriline horror. Atmosfääriline body horror mäng. Ei, ta on tõlgitud kui atmosfääriline horror mäng, millega ma nõustun, et atmosfääriline ta on. Mm-hmm, jah. Horror, not so. Ja see, seal oli veel see ka, et on see no, inglise keeles puzzle game. Jaa, see mõistatusmäng on ta päris korralikult. See on üks elementidest, mis tõenäoliselt paljud inimesed kohe alguses ära hirmutab sellepärast, et sul läheb mingi 5 minutit ja siis sa vahid juba mingit sellest suuremat segmenti, kus sa pead hakkama ajusid ragistama. Jah, ja sellega vähemalt mul kulus vist, ma ei tea, ikka mingi tubli 20 minutit, et nagu pihta saada sellepärast, et mäng ei... absoluutselt ei ütle sulle mitte midagi, mida sa tegema pead, kuidas sul kogu see nagu pusle peaks töötama siis seal või see mõistatus nii-öelda. Või üldse mingid muud asjad. Ei, ma ütlen ausalt, et kui ma seda mängu alustasin, siis seal esimese mõistatuse koha peal ma pain mängu kinni, mõtlesin, et mis ma teen. Et isenest nagu visuaalselt ta meeldib mulle, meeldib siia maani, et mul on viimane nii-öelda mängu lõpp on täitsa käes, aga no sellest ma räägin natukene aega hiljem. Ja siis oligi see, et pain mängu kinni ja mõtlesin, mis ma teen. Aga siis pool tundi hiljem ma mõtlesin ümber, et ma ei ole siuke tavapärane mänguarvustaja, kes esimesest asjast jagu ei saa ja siis läheb kuhugi Redditisse kirjutama kui sitse mäng. Ja siis ühesõnaga pusisin selle lõpuni ja siis nagu hakkas see mäng minu jaoks nagu toimima. Mm-hmm. Kuniks jõuab mängus siis kurikuulus tulistamise seksioon, mis on täiesti kohutav lihtsalt. See on minu jaoks kõige suurem selle mängu mõistatus üldse, miks. Mm-hmm. Miks seda oli sinna mängu vaja? See mäng toimiks täiesti ilma tulistamiseta. Pigem siis võib-olla see, et nagu vist Onisium ka meil Discordis ütles, et kui sul oleks see, siis nii-öelda see hiilimissegment seal sees. Mitte see, et sa tulistad, vaid sa pead siis nendest kollidest nii-öelda mööda hiilima. Ma tunnen, et see oleks ka suht tüütu. No sellise nagu ülesehituse puhul jah, et oleks see maailm natukene teisit ülesehitatud, võib-olla siis toimiks. Aga ühesõnaga ma jõudsin nüüd mängu sinna viimasesse ossa, kus on boss fight. Mm-hmm. Ja kui sa nüüd mõtled, et sul on see väga halb tulistamismehaanika ja sul on nagu veel õudsem lõpuboss, siis see ei tõota head ja see tekitas selle tunde, et aitab ka. Mm-hmm. Et ma vist loobun selle mängu läbi tegemisest, aga ma veel siin kohal ka veidi mõtlen, sest ma ütlen, et see esteetika kui selline väga meeldib ja see mäng nagu selles mõttes, et kui seda tulistamisosa ei ole ja sa saad seda nagu siis kuidas sa ütlesid, see mingi lihas mingi... Body horror või? Body horror, mm-hmm. Et seda tahad nautida, et siis seda saab seal hulganisti. Et ta väga esteetikalt meenutab mulle seda, mis ta oli, see Prometheus või? Jah. Veid seda. Sellel on lihtne põhjus, kes ei tea, siis Korni üheks peamiseks, visuaalse stiili peamiseks mõjutaks on H.R. Geiger, kes on siis... xenomorfide looja, mm-hmm. Alienist tuttavad koletised ja värgid ja eks seal muid mõjud sellega kindlasti, mm-hmm. aga sellest tulenevalt siis mina tituleerisin Skorni nii-öelda loo selleks, et sa oled väike pabul, kes üritab xenomorfi seedetraktist välja pääseda.
sellepärast, et selline, et ta veits näeb selline välja. Ma saan aru, kellele ja miks see mäng võib meeldida, mina nende inimeste hulka ei kuulu, kuigi ma olen sinna mingi paar tunnikest alla pannud. Esimest korda mängisin seda 11 minutit, mõtlesin, et ma ei jaksa, panin uninstall ja siis mul laks nagu siuke... Kripeldama jäi natukene jah, et mõtlesin, et ma annan talle ühe võimaluse veel ja siis mängisin nagu siuke paar tunnikest ära, aga nüüd ma tean, et seal kohe tuleb see nii-öelda tulistamisosa ja see esimene rel, mis sul antaks, on täielik rämps, et nagu milleks niigi... Kus juures see ei ole isegi päris otseselt relv. Relv jah, et on mingi siuke abivahend, aga tööriist, aga tekib nagu küsimus, et milleks teha niigi natukene tüütud mängu veelgi tüütumaks lisades siis sellised seksioonid, kus sa pead nii-öelda tulistama jutumärkides relvaga, mis tegelikult ei ole relv. Need pusled, mis seal on sellised okei. Nad on tehtavad, veits pead pusima, aga ja, nad on üsna kiirelt tehtavad. Et kui see nagu lõpuks, kui see esimene ehmatus niimoodi ära läheb, et sulle mitte midagi ei öelda ja isegi mingisugustki vihjet ei anta, siis tegelikult... ühel hetkel saab selgeks, et see on võrdlemisi lineaarne mäng, et sul ei ole võimalik kuidagi midagi pekki keerata või nagu softlockida nagu Rainer korra kartis nagu tõttes Discordis. Sellepärast, et üks koht oli, kus ma ennast softlockisin, sest ma läksin vales järjekorras, oli see, et mingi ka ruum oli, kus ma pidin kangi tõmbama, et seal mängu edaspidi on lihtsalt see, et sa pead endal ka mingid ruume lahti lukustama, siis on need kangid, kolm tükki on neid ja siis see teise kangi juures, jah, ma tõmbasin selle kangi ära, mul läks uks lukku ja mul ei olnud selle, ta siis väljapääsu ukse seda võitid kui sellist ja vaata, seal on see mingi puldimoodi sõike juin, millega sa saad seda ust lahti teha, et mul ei olnud siis õigete selle seda koodi. Täppidega, jah, seda kohta. No nii, siis võtan sõnad tagasi. Aga tegelikult on võrdlemise lineaarne, et nagu see nende lahendusteri jõudmine on siiski suhteliselt loogiline. Kuigi ma arvan, et ma ilmselt oleks kuskilt seda ikka välja saanud, sest vähemalt mulle endal tekib selle kohati see, et oligi see, et ma ei jälle nagu ühte kohta ringi tuiamast, ma ei leidnud ust. Ja siis lõpuks oligi see, et teid vaatama, et siin tuluke põleb. Ja, sest ma tegin ka, see on kuskil teise akti keskel vist see, kus mingi need neli suurt poolsäkki, keset tuba on ja seal on ka, et sa teed selle ringi ära ja siis tuled ühest uksest välja, aga siis sa saad uuesti selle ringile minna ja siis seal on natuke nagu selliseid shortcutte, kus sa tagasi tulla. Ehk siis... võibolla siiski ikka ei saa softlookida. Ühesõnaga, see on suuke 50-50. Tulles nagu sinu pointi juurde, et seal et võid nagu sinna ära eksida. Mäletan seda esimese akti lõppu, vaata, kus on see suuke kolm käiku. Kaks neist on nagu külgede peale ja viivad sinna keskele, et see kolmas on lihtsalt üks juge platform, kus sa saad selle esimese relva. Ja siis ma käisin seal, tegin seal mitu ring ära ja ma saan igakord tulla teiselt poolt välja ja ei saa aru, et kas ma käisin siin juba või ei käinud. Sellepärast, et kõik see visuaalne stiil, jah, et kui sulle see meeldib, siis on hästi lahe. Mina mõtlesin, et see on nii, kõik on nii kureti ma pruun ja hall ja monotoone ja mitte ühtegi sellist indikaatorit ei ole, mis nagu eristaks mingid asja sellest keskkonnast. Ja see kasutajaliides on ka mingi siuke maksimaalselt minimaalne, ehk siis sulle mingi üks valge täpike, kui hästi lähedale lähed. Kui seda ja seda sa pead üsna õige nurgal leidma, et sa saaksid seda vajutada. Et tegemist on nagu ikkagi väike stuudioga, kes selle mängu tegi, et sellest otsa müts maha, et nad on üle üldis mõistes on nad väga ägeda mängu teinud. Lihtsalt ongi see, et ma ei tea, kas need tüübid ise seda mängu mängisid või nagu kust otsas tuli see, et jah, paneme selle tulistamismehaanika sinna sisse. See on kõige suurem nagu selle mängu
rikkuja, et noh, see kui sulle esteetika ei meeldi, kui sulle ei meeldi need mõistatused, et no see on siuke üldine maitse asja, aga ikkagi noh, isegi reviewdes see üldine foon, mis läbi käib, on see fucking tulistamismehaanika. Et isegi need, mis on nagu, mis meil Discordis tekis see vaidlus ka, et või mitte vaidlus, vaid diskussioon. Diskussioon, jah, et kas 7 või 80 on selle mängu nagu õiglane hinnang. Kohati on, kohati ei. Ma ütleks, et siuke 6. See on, eks see oleneb sellest, mida iga arvustaja on nagu kõige olulisemaks pidanud selle teose juures, et kui sa oled nagu suur kaigeri ja selle atmosfääri fänn, siis vaata tõenäolisemalt rohkem läbi sõrveda sellele. Ilmselt või siis nagu sa hindadki. Ilmselt mul sellepärast ongi, et kuna mulle Alieni filmid meeldivad, mulle no Prometheusi teema mulle väga peale ei läinud, aga noh, seal oli ägedaid kohti, aga üleüldine see foon nagu mulle meeldib selle mängu puhul, ja et see on siuke müstiline natukene ja siukest meenutab Alieni filme ja et see on nagu minu jaoks on see tuus, aga paljudele tõesti jah, ei meeldi see. Eks see ongi ka suhteline, et paljude jaoks see, et see nii-öelda tulistamine, kuigi seal tegelikult pärast on mingid suksid vingemaid relvi ka nii-öelda. Ega see paremaks asja. No jah, et see esialgne, eelkõige just see esialgne nii-öelda tulistamine jutumärkides selline on, et see nagu rikastab seda kammitsevat elamust ja seda atmosfääri. eks see on selline tõljendamise küsimus. Aga mina pigem ei mängiks seda. Ma jõudnud kirjutasin ka sulle, et ma mõtlesin, et ma jätan nüüd siin pooleli, et ma nüüd ülejäänu lihtsalt vaatan kellegi teise playthroughd. Ja siis mul hakkas selle playthrough ajal ka igav, et ma ei viitsi nüüd seda lõpuni vaadata. Ma ütlen ausalt, et seda mängu noh, ma olen nüüd vaadanud tagant järele siis kellegi mängimist, et kes mängib ka sinna lõpuni välja, et teise mängimis selle mängu puhul vaadata on sitaks igav. Et seda nagu ise vahetult kogeda, seda atmosfääri ilusel teleka asjadega on hoopis teine teema. Aga ma ausin, et mul oli täpselt sama igav nii, kas mängides või ise vaadates nii, et ega sul, ega mul suurt vahet ei olnud. Ma isegi vahepeal mõtlesin, et no tuleks võinud selle nii-öelda siis selle action kohtadesse siis mitte nagu tulirelva anda või nagu mis iganes mingi kuradi lihast ja luust mingi oda või mis, mis iganes, et mis nagu toimiks veidi naturaalsemalt selle keskkonnaga. Naturaalselt. Et jah, selles suhtes mul on kahju, ja, et see mäng on siuke tekitab väga vastakaid arvamusi. Ma ütlen, et ta on nagu kohati ju nagu see Death Stranding ikkagi, et ta tekitab väga palju inimestest vastakaid tundeid. No samas on kind of huvitav, et nagu ta ei ole selline mäng, mis on koheselt unustatav, et siiski on nüüd juba natuke aega püsinud meie diskussioonides ka. Aga seda ma ütlen, et kindlasti järgi oska seda mängu. Pigem mängige seda gamepass siis kui vähegi võimalik on ja või siis tõesti kui huvi on kuskil ma ei tea Steami jõulumüügi ajal see vaatame, Steamis on ta on praegu 35 euri vist oli 36 isegi. 36, aga praegu on soodukas 40 eurtsi, seda ei ole ta kohe kindlasti väärt tavahinnaga. Jah, et ta 20 oleks juba okei. Nõus pakkuma sellel. See on see. Baby. Kus juures ma ütlen, et algul, kui seda mängu näidati, siis ma mõtlesin, et oh, tuus, et see tuleb midagi siukest nagu mingi ongi tulistamis mängi siukse hea mehaanika, aga fuck ei. Lugu ei ole, loo peab ise välja mõtlema. See on mingi väga... Siuke kaudne veits on, aga põhimõtteliselt ütleme, et kõige pead lihtsam... Pead põgenema selle, lihtsalt. Jah, sa pead mis iganes asja eest või enda teemonite eest põgenema põhimõtteliselt. Et jah. Võts.
Scorn. Uutest mängudest veel võtan ise kohe järe üle. Mario plus Rabbit Sparks of Hope. See on nüüd teine osa. See on nüüd teine osa, eelmine oli lihtsalt, ei oota, selle oli ka mingi ala pealgrive. Kontrollime. Mario Rabbids. Vist isegi oli. Kingdom Battle. Ja. Ja, Mario plus Rabbids Kingdom Battle oli. Mis oli hästi lahe mäng, Ubisoft arendas selle uue versiooni ka. Mis oli põhimõtteliselt X-kom, aga Mario maailmas, Mario just. Ja Mario tegelaste ja Rabbidsi tegelastega. See oli lahe. Ma ei mänginud kunagi Kingdom Battle'it lõpuni, sellepärast, et ta kuidagi lihtsalt jäi soik, kui uued asjad tulid peale. Ma ei läinud enam hiljem tagasi. Nagu alati. Nagu alati. Ma olen korduvalt mõelnud selle peale, et peaks tagasi minema. Aga noh, mitte nagu loo pärast, just selle mängituse pärast. Sellepärast, et lugu oli seal pealiskaudne ja lugu pole seal oluline. Miski pärast arvasid arendajad, et lugu on just see, mida inimesed tahavad Mario plus Rabbidsi mängudes näha. Siin on seda rohkem. Tegelased räägivad, mitte alati just nagu täielikult häälnäitlemisega. Aga teksti on ka liiga palju ja natukene juba seal miski pärast Rabbidsid räägivad. See on veel ekstra veider ja rõve. Okay. Ja siis ühesõnaga, see on mingi lugu. Ma ei oska sulle isegi öelda, mis lugu. Ma absoluutselt ei keskendunud sellele. Ma arvan, et see vast ei ole oluline. Ja. Iga tahes see ülesehitus on sel korral vist natukene teissugune, et sul on sellised natukene avatumad tasemed. Need on piisavalt pisikesed, aga siiski üks avatuma laadiga, et sa saad seal ringi käia, sul on mingid väiksemad kõrval madistamised ja siis suuremad loomissioonid, mingid uued mehaanikad vist on. Me ei mäleta küll eelmisest osast sellised asja, et sa saad, et sul tuleb mingi kolmene kamp kumbasid ja siis sa saad neist läbi slaidida korraga või siis tuleb Bob-omb vastu ja siis slaidist temast läbi, siis hakkab niimoodi vaata, mis on see plahvatus eelne seisund, vaata, kust on punane ja vilgub. Just. Ja siis sa saad teda kasutada teiste vastaste kahjustamiseks. Okay. Mis on päris tuus. Ja see gameplay osa mulle retsilt meeldib, see on jätkuvalt väga hea selline taktikaline kerge taktikaline nuputamine. Kas see Mario plus Rabbids, kas see läheb sinna Ubisofti seksiooni, kes on teinud need Raymanid ja mis iganes muu, see nii-öelda siis väikestuudiote mingi punt, mis neil on, kes teeb ju see ka mingi mis neil oli see Child of Light või mingit? Ma ei tea, siin on, ma arvan, et pigem ei või. Okay. Ma arvan, et lihtsalt kõik või siis ongi lihtsalt väga siuke Nintendo taktikeppi järgi käib see arendus. Ma usun küll, jah. Ma usun, et ikka Nintendo vaatab asjad üle ja ütleb, et kas miski sobi või miski ei sobi. Sest jah, olgugi, et ma ise ei ole mänginud, aga ma olen neid mänguvideosid vaadanud ja siis ma olen ka siuke väga positiivselt üllatunud, sest noh, esialgu mulle tundus see täiesti absurd, mingi Mario plus Rabbids, et noh. Aga ei, see esimene osa oli minu jaoks väga, väga huvitavalt üles ehitatud ja tõesti tundus siuke hea mäng, et ma võibolla äkki proovin siis teise osa ära. Igatahes Mario plus Rabbids Sparks of Hope, kõik, mis on seotud gameplayga, eriti just see taktikaline osa, see kaartidel enda üksuste liigutamine ja täpne välja mõõtmine, et kuidas ja kuidas neid võimeid kasutada, kuidas neid kaaslasega kombineerida ja nii edasi ja nii edasi. See on jõhkralt hea, see on jätkuvalt jõhkralt hea. Kõik muu ma ei ole nii suur fänn, sellepärast, et siiski nagu tunned, et see ei ole Nintendo teema. Et siin on ikkagi Ubisofti käsi korralikult mängus kõik, mis puudutab originaal tegelasi, mulle käib vastukärv. Kas see on nagu visuaalne stiil siis? Jah, see nagu kuidagi üldse ei sobi sinna, et gameplay ajal mind ei häiri, et Mariol on mingid futuristlikud püssid, see on jumala fine, aga siis kui sa näed cutscene mingid, kus ta tõmbab nagu
davai, time to kill on ju, mm-hmm. siis mõtled, et ei, see ei ole nagu nii. See on jäsuke ebaloomulik. Jah, see ei sobi sinna. Ja siis on, seal on mingi põhipaha, see on mingi siuke kiitsakas kosmiline olend, üldse ei sobi sinna, siis on mingid uued räbitsid, üldse ei sobi sinna ja ma ei tea, nagu kõik see võtab mu sealt maailmast kiirelt välja. Mm-hmm. Ja seega ma ei tea, kas Sparks of Hope on nüüd see Mario plus Rabbids, mille ma läbi teen, sellepärast, et mul on nagu sellised vastakad emotsioonid, et kohe kuidagi ei tahaks seda vahepealset osa. Mm-hmm. Et lihtsalt antke mulle järjest neid battleid ja ma teen need läbi. Ah. No, võibolla peaks tagasi esimese osa juurde minema, sellepärast, et seal oli neid elemente tunduvalt vähem. Et seal oligi lihtsalt puhtalt Mario versus Rabbids. Mm-hmm. Aga see on nüüd täis hinnaga mäng või? See on ikka täis hinnaga mäng, täis siis, mäng. Okei, okay. Eks siis 60 eurot Nintendole tavapäraselt. Okei, okay. siis ma pean mõtlema, sest seda tavalist esimest osa pakutakse ala tihti mingi mõne euroga seal. Jah, see mingi kümps umbes, iga sooduka ajal. Jah, vist on isegi viiekas olnud, et vaatab. Mm-hmm. Praegult on kandikul liiga palju asju, mida tarbida ja tuleb aina juurde. Jah, mida kindlasti mängida on Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Mm-hmm. Mario plus Rabbids Sparks of Hope mängid siis, kui sulle meeldis esimene osa väga palju või sind ei häiri veidred disainid ja, mm-hmm. ja liigne mölisemine. Okei. Okay. Ning Disney Dreamlight Valley on jätkuvalt mäng, mida ma olen mänginud vahelduva eduga. Vahelduv edu tähendab seda, et ühel päeval ma mängin mingi terve päeva seda, mm-hmm. suutmata käest ära panna, edendan erinevaid sõprussuhteid, teen queste, kogun ressursse, kogu aeg on midagi teha ja midagi avastada, millegi poole püüelda ja siis teine päev on see, kus ma teen selle mängu lahti, vaatan, et mingi quest on jätkuvalt totaalselt pekkis, ma ei oska sellele kuidagi läheneda ja siis ma panen selle mängu frustreeritult kinni sellepärast, et ma ei viitsi lihtsalt nagu tegeleda sellega. Seal on ühesõnaga näide. Seal on üks koobas. See on nii-öelda see põhiliini quest. On üks koobas, kus on nagu erinevad tasemed, mm-hmm. et uuele tasemele saades pead mingi maagilise ukse avama. Esimese taseme juures on see, et paned mingid teatud värvi kristallid mingitele kujudele näppu. Järgmine tase on see, et hei, siin on vaja nüüd kolm juurvilja panna kasvama. Ja siis seal on nii-öelda mõistatus. Ainu. Ja siis mm-hmm. ütleb, et üks on punane ümmargune, siis teine on kuldne, ja siis kolmas on maal. Ja siis ma nagu sa, kiire detektiivi töö tulemusena eeldasin. Kaks neist eeldustest on õiged. Eeldasin, et need juurvillad või noh, need kõikele juurvillad, et see on kaer. On vist. Kuldne on kaer siis. Kuldne on kaer. Mm-hmm. Punane ümmargune on tomat ja see, mis maal on, kartul. Porgand hoopis äkki. Porgand oli, jah. Aga enne... See on kartul üldse olemas. Jah, on küll. Okay. Ma natukene nagu googeldasin ka, sest ma ei viitsi seal mõlata. Ma ei mm-hmm. googeldanud seda konkreetset mõistatust. See oleks võinud olla minu esimene tegu. Aga ma ei teinud seda, mis tähendas, et, ma et see olukord päädis sellega, et ma grindisin tükk aega, et avada üks konkreetne ala, kus saab osta kartuli seemneid. Ja see on kõige kallim ala seal mängus. Mis tähendab, et sinna läks ikka päris ohtralt tunde. Ja siis ma läksin, panin selle kartuli sinna vahe ja mõtlesin, aga see uks ei lähe lahti. Siis ma kuulesin seda kuesti. Porgand, aha. Jah, okei. Aga ma ei tea, minu meelest oli loogiline eeldada, et esimese asja on, et see on kartul. Ära ole nii eestlane. Jah. Aga ei, selles suhtes ma hetkel ennast hoian sellest mängust teadlikult pigem eemal. Sest ma tean seda, et kui ma seda mängima end, nagu üks õhtu tegin, siis on märkamatult aeg magama minna. Ja siis kui sa mõtled, et mis ma tegin, et mul on nagu terve virn
avamata mänge ja pooleli mänge, siis ma mängisin Dreamlight Valley't. Mm-hmm. Et ta on siuke, noh, ta on täpselt nagu Animal Crossing selles suhtes, et tal on see kongs olemas, ta toimib. Jah, jah, vägagi, vägagi. Jah, et noh, isegi kui sulle Disney tegelased ei meeldi, siis see mängumehaanik ise on lihtsalt siuke, no siuke mobiilikas, noh, mm-hmm. et see hoiab sind ikkagi küljes. Õnneks või kahjuks mulle Disney tegelased väga meeldivad, seega mul on konkreetselt pekkis. Äkki mul on üle 24 tunni nüüd selle mängu alla pandud. Püha taevas. Need on tunnid, mida ma oleks saanud kulutada absoluutselt kõikide teiste mängude peale, mis mul pooleli on, aga ei. Ei. Jah. Võibolla Kingdom Hearts peaks õppima, kuidas Disney mänge teha. Ja, võibolla tõesti. Et mis oleks nagu haagiks ennast. Aga jah. Ütleme niimoodi, et mina olen veel siis Nier Automatat mänginud Nintendo Switchi peal, mis mm-hmm. siin ka vahepeal ilmus ja noh, väga pikalt ei ole mänginud, umbes mingi 3-4 tundi ja sinimaani siis võrdlusmoment on mul olemas PlayStationi versiooniga ütleks, et Switchi oma ei visuaalselt nüüd nii väga alla ei jää. Et ma ei mäleta, kas PlayStation 4 oli 60 kaadrit sekundis see mäng või mitte. Mm-hmm. Vist oli pigem siuke ebastabiilne kaadrisagedus seal. Et see, et nad valisid siis, et Platinum Games siis valis 30 FPS on väga okei. Ja Switchi jaoks. Ja Switchi jaoks, jah. Aga me jõuame täna sellest või rääkida. Okei. Jaa. Et igastas, jaa, soovitan, kes ei ole Nier Automatat mänginud ja kellele Platinum Gamesi mängud meeldivad, kuigi vist Square Enix on selle levitaja või noh, nii-öelda väljaandja, et siis soovitan kindlasti seda mängu mängida väga äge on. Ta vist, kuidas teda žanurina tituleerida, mis ongi action RPG või midagi siukest. Mm. Et tal on siukseid kerged RPG elementid on ka sees ja ei, väga tuus on. Et saad seal toredat androidi tüürukut siis igate pidi vaadata ja tal kostüüme vahetada ja ta kindlasti soovitan. Heakene ka. Siia lõppu, nii palju ma saan mainida, nii. Et ma mängin God of War Ragnarökki. Arvustuskoodid on kohale jõudnud. Ja arvustus ilmub Postimehe veergudel 3. novembril. Siis ma tean, kelle juurde külla tulla ja kelle käest PlayStation arandada. Võt siis. Aga need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, sealt leiate sellise kena toreda nupukese nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, juurde pääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadiga mochisid, ning seda nuppu ja vajutanud ja võimalus kasutanud on juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Rallih 007, Hanna ja Jumal 69, Lamao. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh, Henri, kes jätkuvalt sisukordi loob. YouTube'is endas tahaks nüüd lähinädalatel tuua... Aga kus on Splatoon? Splatoon 3 ja võibolla ka Mario plus Rabbitsist teha väike video. Ja veel mõni huvitav toode. Level1.ee on meie koduleht, sealt võite leida Kaspari artikli Runeterra, Legends of Runeterra ainetel. Mm-hmm. Räägib ühest oma lemmikkaardist. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad Persona 5 Royal, PC, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series XS, Switch, New Tales from Borderlands, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ning Gotham Knights, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, 21. oktoober, Stacked päev.
see on rets. See on rets, jah. Ma ei tea, kuhu ma selle persona viie veel mahutan. No, mina isiklikult ütlen, et ma tegin tellimuse. Olgugi, et see tuleb Game Passi, siis ma eos tean, et vahet ei ole kui sit või kui halvasti ta jookseb Switchi peal. Ma mängin selle Switchi peal läbi. Jah. Sest, jah, handheldis on seda palju mugavam mängida. Siin oleks... Ei, siin me ei puuduta seda teema, see on liiga valus teema. Oi, jah. Välv ei ole ka vastanud. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et ma olen vaadanud Steam Decki peal Steami poote ja mõelnud, siin vahepeal oli Persona 4, oli näiteks oodukas, mõtlesin, kõrat. Nüüd enam ei peagi ootama Switchi versiooni, saaks handeldes mängida Personasid. Jah, no tegelikult kui sa viitsid, siis sa saaksid isegi emulaatori peal mängida. Jah, tõenäoliselt, aga ma ei viitsi vähemalt mitte veel. Sa tahad Atlusele raha anda, sa ikkagi näitad, et sa oled huvitatud nende mängudest ja et nemad oleks huvitatud ikkagi jätkuvalt mänge tootmast. Väga õige suhtumine, Atluse mänge peab toetama. Need väga head mängud. Jah, õige. Jätkame. I See Red PC peal, Cosmo Tear, Starship Architect and Commander Steam Early Access ka PC peal 24. oktoobril. Mountain Blade 2 Bannerlord, PlayStationid ja Xboxid ning Victoria 3 PC peal 25. oktoobril. Ning Gunfire Reborn Xboxidel, Signalis PC, PlayStationil, Xbox One, Switch, Saturnalia PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Star Ocean, The Divine Force, PC, PlayStationid, Xboxid, Warhammer 40,000 Inquisitor Martyr, PlayStation 5, Xbox Series XS, Sackboy, A Big Adventure PC ning Arkanoid Eternal Battle PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, kõik see 27. oktoobril. Püha taevas. Jopp, Antonio. Selle Warhammeri osas on siis see, et see saab nii-öelda uue generatsiooni selle uuenduse, et see mäng on varasemalt PS4 ja Xbox One peal olnud. Ja PC. No PC peal nagu nii. Jopp, Antonio. Mis on selles suhtes hea, et see on üks mäng, mis ootab mul jätkuvalt backlogis mängimist ja siis ma saan lõpuks ta veel parema graafikaga ette võtta. Jah, uuesti läbi mängida. Kuigi tegelikult oota ei, mul on isegi ta seal Live Goldiga kunagi saadud vist ka. Vist nüüd neid mänge üldse ei mäleta enam, mis seal on ja mis seal pole. Lihtsalt terve hunnik asju. Võt, räägime uudistest. Räägime. Ja uudiste all on põhimõtteliselt ainult halvad uudised. Või noh, nagu sellise negatiivse varjundiga. Ootame tegelikult, ma pean kiilt kontrolli mäkki. Vaata, pane Googlisse positiivsed uudisi. Positive news, jah, jah. Alustame draamadega. Sina kui suur Twitchi sõber, tõenäoliselt oled tuttav. Mina. Ja. Ma ei vaata Twitchi peaga üldse. Sina kui suur Twitchi sõber oled tõenäoliselt tuttav sellise striimeriga nagu Amaranth. Caitlin Siracusa on tema päris nimi. Tema populariseerinud sellise asja nagu Hot Top Streams. Ühtlasi on ta ka teinud... See on see streamer, kes tegi neid kuskil seal kummi selles basseinis. Kummi basseinis ja bikiinide väel ja, okay. Ja siis tegi ASMR stream, lakkus vaata neid mikrofoni kõrvu ja hobuse mask oli peas. See oli vist kunagi ammuse podcasti nali ka. Võimalik. Igatahes tema üks hiljutisi striime oli nagu suhteliselt sellise nukramaiguga, kus üsna pisarate rohke oli see tõesti. Pisarate rohke, jah, kus selgus, et seni vallaliseks peetud naine on abielus ja see abielu on võrdlemisi pekkis. Sellepärast, et tema abikaasa... Agressiivne oli, jah. Jah, tema abikaasa on manipuleeriv. Kasutab vaimselt vägivalda. Korralik sitapea, jah. Ja väidetavalt siis naine olevat juba ammu tahtnud, et kuule, et teeme selle suht avalikuks, et mis me pullime. Ja siis mees olevat dikteerinud, et
ei, see on ärile hea, kui sa püsid vallalisena, mis on nagu muidugi eraldi probleem kogu selle Twitchi ja üleüldse nii-öelda fännluse aspektis, aga siis mees nagu dikteeris kogu seda äripoolt. Tema pärast siis ka Amorant ütles, et algasid need hot tub streamid, et müüa seksapiili ja ehk siis simpid saaksid raha loopida ja saaksid, issi saaks endal uue auto osta. Issi saaks uue auto osta. Jah, ühesõnaga, et kulisside taga oli tegelikult sellised tunduvalt rõvedamad lood mees olevat lubanud naise koerad mättesse lüüa ja kõik tema kontod, kõik kontod olevat mehe nimel või nagu mehe halduses, et temal on nagu need ligipääsed olemas, et mees lubas ähvarduseks raha kuskile annetada ja krüptosse panna ja jumal teab mida veel. Et see nii-öelda esmapilgul tundus paljudele selline mingi järjekordne suvaline Twitchi drama, kui nagu neid videoid vaadata. Sest need cut real, real fast. Okei, mis seal veel siis oli või see nii-öelda koerte maha löömine, see oligi see siuke, mis tekitas küsimärke. Ei, see oli mingi asja veel, see oli pikema streamis, kes oli näinud, siis see oli mingi Amorant näitas, kuidas tüüp olevad mingid uksi lõhkunud, et ta oli, naine oli sinna mingi kappi peitu läinud, siis mees rebis põhimõtteliselt ukse eestra. Okei. Jah. Et nagu ma saan aru, et otseselt füüsilist vägivald ei ole kasutanud, aga nüüd vaimne terror olevat olda. Ja see viimane update oli see, et naisega kõik korras ja siis taustal hakkavad mingi protsessid käima. Et igaüks vaatab ise endasse natukene. Sisekaemus. Jõhker. Retse. Mind siin olid mingid sellised kommentaarid ka, et ei tea, kas see on nagu päris ja siis mõtled, et why the fuck would you fake that? Ehk siis ühesõnaga abikaas on tegelikult lihtsalt kupeldaja. Põhimõtteliselt, jah. See on ebaseaduslik. Jah, nii ta on. Ühtlasiga siin mingid sellised kommentaarid olid ka, et miks sa striimid seda, aga siis hilisemas selles nii-öelda Hey, I'm safe guys videos, siis ta naine rääkis, kuidas ta tegelikult on nagu varesemalt salvestanud neid asju ja siis isegi politseid kutsunud, aga politsei ütleb, et ei saa midagi teha sellepärast, nagu füüsiliselt ei ole see midagi toimunud, nagu et meie käed on seotud ja siis nagu nende materjalidega pole teha midagi seega ja siis mehele endale ka sa ei saa näidata, sest ta keeldub neid vaatamast. Eks siis ongi nagu striimiga lihtsalt paiskad selle kuskile avat laia maailma ja siis nagu siis mehel on natuke keeruline mitte vaadata neid või no mitte kokku puutuda selle materjaliga. No see ikkagi ju mingites välja annetes ju kindlasti ületas uudiskünnist. No ikka päris paljudes, jah. Et see on jah, siuke jõhker. Aga no mis sa teed? Jätkates, ootame, tõstan selle siia teise blokki. Sina kui suur interneti videote sõber. Kindlasti tead sellist kompaniid nagu Rooster Teeth. Ei tea. Ei tea või? Kas Red versus Blue tead? Kunagine Halo Machinima. Ei. Ruby anime. Ei. Jopp Antonio. Achievement Hunter. Ei. Okei, siis sa oled ikka hopeless case. On küll. Ja sõnaga üks internetisfääri tuntumaid meelelahutuskompaniisid, mis ongi nagu üles ehitud ja algas ja ongi üles ehitud sellele, et luuaks sisu spetsiifilisest interneti tarbeks. Okei. Rooster Teeth on taaskord sattunud skandaalide keskmesse sellepärast, et kõik endised töötajad on riburada pidi järjest välja tulnud ja öelnud, kuivõrd pask selles kompanis töötad oli. Et siin nagu kas kiusati pidevalt sulle maksti äärmiselt vähe
sult nõuti palju ületunde ja siis kõik erinevad inimesed rääkisid, et kuidas nad olid läbi põlenud ja osad olid suitsiidi ääre peal ja jumal teab, mida kõike veel. Alana Pearson ikka su lemmik. Seda ma tean. No võt, isegi tema ütles, et üks halvemaid perioode tema elus. Ta oli nagu Rooster Teetiga seotud, ta oli seal Funhouse poole pealt, aga sa. Okay. Ja siis Inside Gaming vist ka, et on mingi, et ta ei olnud totaalselt Rooster Teeti nii-öelda, kuidas ma ütlen, ei olnud nagu seal koha peal, Texases on see, on see nagu põhi üks, et ta ei olnud nagu vist päris seal, et ta oligi remotely või siis Los Angeleses vist on Funhouse. Aga jah, et ütles, et see oli siuke stressirikas kogemus ja mõjus füüsilisele vaimsele tervisele halvasti. See on, ma ei tea, kas üldse midagi täna positiivselt ei ole seal? Ei! Ja. Ei, lihtsalt nagu huvitav. See on selline, kuidas ma ütlen, ära kunagi seal see never meet your heroes, aga see isegi võib olla selline hoiatav või siuke ettevaatlikuks muutav lugu isegi siis, kui sa ise mõtled, vaata, et pljääd, et sisu loomine oleks päris huvitav ja äge elamus ja siis kui hakkad kellegi teisega tegema seda, siis läheb automaatselt juba pekki. No isegi ma arvan, et no, üksi tehes on see, esiteks on ta raske, plus on siis ka see, et ikkagi satud enamasti ka mingit sitad otsa, mis iganes mingit stalkerite ja vaat not, et see on jõhker maailm on see, et kui te arvate, et sisuloomine on lihtne tegevus, siis ei. See on ikka suuke piinlik lugu. Jätkates heade uudistega. No küta lihtsalt oktoobri lõpus, täpsemalt siis järgmise nädala reedel juba 28 oktoober ilmub Bayonetta 3 tähelepanelikumad on aga võibolla tähele pannud sellepärast, et on tähelepanelikud ja tähelepanelikud panevad tähele on märganud, et Bayonetta 3-es ei mängi Bayonetta senine hääl näitleja või ei tee häält senine hääl näitleja tal ei hääle murre lihtsalt senine häälnäitleja Helena Taylor või tema asemel on võetud mainekas Jennifer Hale. Kes siin on Jennifer Hale? Nimi on hästi Mass kutav. Effectist näiteks. Okay. Yeah. Sell on väidetavalt lihtne põhjus, aga tegelikult ei ole. Ühesõnaga, hiljuti jõudsid Twitterisse videod, kus kus Helena Taylor väitis, et talle pakuti kogu mängu voice actimise eest $4,000. Ja siis tema ütles, et see on täielik solvang ja see on bullshit. No, ta ütles seda, et ta on ikkagi britt ja ta ütles seda viisakult. No jah, lihtsalt ta andis mõista. Andis mõista, et see on pask on ju. Ja et see on tema solvamine, et tema anne, mida ta on 7 aastat nagu nii-öelda, mille nimel on ta 7 aastat tööd teinud, et see on tema ande solvamine. Vot. Ja siis ta ütles, et kutsus üles inimesi Bayonetta 3 poikoteerima. Ütles, et see raha, mille te selle mängu alla paneksite, annetage see pigem hea tegevuseks. Sain aru, et nende videotega ta rikkus nagu NDA-d ja siis ütles, et noh, et mis te teete, et ei saa nii minult mingit raha ära võtta, et mul ei olegi raha. Nüüd aga, natukene hiljem, peale seda, kui inimesed internetis muutusid emotsionaalseks ja hakkasid ahistama kõike Platinum Gamesi ja Nintendot ja Jennifer Hale'i, siis avaldati paar artiklit, kus väideti, et tegelikult ei ole Taylori jutt päris õige. Tegelikult pakuti talle umbes 4-5 sessiooni
mängu salvestamise jaoks ja siis iga üks neist oleks olnud mingi 3-4000 dollarit, eks keskelt läbi nagu 15,000 dollarit kogu mängu eest. No see on ju... Plus siis, ei, see oli hiljem, 15,000 dollarit kogu mängu eest ja siis Taylor olevat selle pakkumise tagasi lükkanud nõudnud kuuekohalist numbrit ja siis mingid lisatasusid veel mingid... Ühesõnaga muude asjadest. Kogu tõde ilmselt on kuskil seal vahepeal. Kogu tõde on kuskil seal vahepeal tõenäoliselt, jah. Mm-hmm. Et see need uudisnupud pärinevad Video Games Chroniclesist ja Bloombergist. Mm-hmm. Sest, et siis no. mitmelt erinevalt allikalt plus siis väidetavalt on nähtud ka erinevaid dokumente, kus need asjad, need numbrid on ka kirjas. Mm-hmm. Et noh, see on vaata see, et kui sul mingi suur korp tuleb ütlema, et aga tegelikult me pakkusime talle ikkagi rohkem, et ta sai lihtsalt valesti aru, ei kõla ka päris usutavalt, et... Siin selle nii-öelda vastuargumenti juures oli veel see ka, et väidetavalt oleks siis 15,000 ehk siis kolmas osa olnud rohkem, kui ta sai teise osa eest. Mm-hmm. Võt. Hideki Kamiya, kes on Platinum Gamesi üks asepresident, siis tema ütles ka, et see on sad and deplorable about the attitude of untruth, that's what all I can tell now, siis vahepeal pani teda Twitter kinni või ta pani ise kinni, ma ei tea, ja siis blokib inimesi ja mis iganes. Mm-hmm. Aga see tundub nagu selline veits veider, jah. Taylor ise pärast... väitis, et need nii-öelda jutud 15,000 ja värkidest, et need on vale ja et tema jääb enda versiooni juurde kindlaks. Mm-hmm. Et talle pakuti ainult 4000. Ja siis Jennifer Hale pani, avaldas ka Twitteris mingi siukse üldise statementid, et ma ei saa nagu konkreetselt kommenteerida, et ma olen selle NDA all, aga ma arvan, et mu maine räägib ise enda eest on ja siis ta mingi retweetis ühte treedi, kus kirjutatakse sellest, et senikava, kuni on ainult üks osapool enda osa rääkinud, siis sa ei tea, et seda täit juttu ja selle põhjal ei saa mingid emotsionaalsed otsusid. Ja. Seda küll, ja no ütleme niimoodi, et See on siuke asi, et mis mind nagu ei pane seda Bayonetta 3 nüüd seda nii-öelda eeltellimust canceldama, et loomulikult ma mängin selle. Lihtsalt kurb on see, et nüüd on Bayonetta uue häälega ja pigem on nagu nukker ka see, et üldse siuke nagu jama toimub. Et noh, ütleme, et ikkagi isegi kui see eelmise hääl näitle, mis ta nüüd oli... see naiste rahvas. Helena Taylor. Ja kui tema see jutt 100% tõsi isegi ei ole, siis ei ole ka see, et see asi ei teki tühjast kohast. Mm-hmm. Et seal peab ikkagi midagi olema, millega ta välja vihastati. Ja miks ta seal ei osale. Et, no, selles suhtes on see ja, natukene nukker. Jah, see on nagu selline nii ja naa, et ühest küljest... võiks mängutööstus tõenäoliselt hinnata rohkem häälnäitlejaid, aga teisalt ma ei ütleks, et Helena Taylori näitlemine oli just see element, mille tõttu Bayonetta tuntud seeria on. Mm-hmm. Ja siin ta kuskil väitis, et Bayonetta... No andeks seda kutsuda on natukene võibolla palju, mis on... Ma ei usu, see on... See, et sa ikkagi... teed üle seksualiseeritud naisele... No igaüks ikka ei oska. Meie näiteks ei saa no, hakkama selle. Ei, aga ma ei ole tavaline naine ka ikka. Suvaline tädi tänavalt ei tule. Ei no jah, mingi... Paaba kuskilt Lasnamäelt, sul vist väga ei vaisa. Mm-hmm. Et ma arvan, et eks seal, ikka, eks seal on ikka päris korralikult on. Mm-hmm. Aga jah, ma Taylor väitis, et Bayonetta seeri on teinud mingi 450 miljonit dollarit. Mm-hmm. Ma nagu väga veits kahtlen selles, et see nii populaarne on. Ka pigem kahtlen. See tundub kuidagi selline... See oli ju, et ainult mäng ise, mitte see merchandise. Yeah, merchand veel eraldi selle. Ma pigem kaldun arvam, et võibolla koos merchiga on nii palju. Jah. Yeah. Amiibod. Jah. Yeah. Mm-hmm. Kõik need
Nukred nohikud on amiibased osad hästi palju. Millele sa vihjad? Ma ei tea, millest sa räägid. Rääkides nukratest nohikutest, siis mäletad, kui siin hiljuti kuulutati välja RTX 4000 kaardid? Ja mäletan küll. Jah. 4080 kulutati välja kaks versiooni. Okei. Okay. Aa, seal oli jah, üks 16 oli... ja 12 gigased. Jah, tekitab küsimus, miks? Jah, kõik küsisid seda ja siis Nvidia sai aru, oh, võibolla tõesti. canceldame selle 4080 12 gigase versiooni ära. See võibolla tõesti ei ole hea otsus ega tark otsus. Pole vist jah aru, aus turule tuua kaarti 4080 hinnaga, mis on veits rohkem nagu 4070. Jah. That's it. Ma ei tea, kuidagi nagu see videokaarti tööstus on ka nagu siuke kohati nagu tekitab siukes klonaadi või milleks? It claims this is because while the card is fantastic, it's too confusing to have two different GPUs to the both designed RTX 4080. Kindlasti. See on nii naljakas. 4080 16 gigane, ehk siis ainukene versioon, 4080 jõuab 16. novembril. Sest noh, nagu nii nad treivad järgmise aasta jooksul need TI variandid ka välja, siis see on nagu eriti segane, et sul on 4080 gigane TI. Ja 16 gigane TI. Ja mitte miski ei lähe odavamaks, kõik läheb ainult kallimaks. Just. Sellepärast, et see on nende hinnapoliitika nüüd. Oi, Jeesus Kristus. Jah, inimestele pakkus see palju nalja. Kas sulle Gotham Knights pakkus palju mis nalja? Ei pakku võibolla inimestele nii palju nalja on see, et Gotham Knights, mis hiljuti kulutati välja, et tuleb ainult praeguse põlvkonna konsoolide, ehk siis tühistati PS4 ja Xbox One versioonid. Mis on ilmselt tark otsus? Mis on tark otsus, jah. Aga Gotham Knights uutel konsoolidel on siiski ainult 30 kaadrit sekundis. No jah. Due to the types of features we have in our game. Kuskilt ma ei saa nüüd seda 100%. Mis featuurid nüüd? Ma ei saa seda 100% kirjutada või kinnitada, aga kuskilt mul jäi silma, et neil on ray tracing alati peal. Ehk siis sul puudub see võimalus ray tracing välja lülitada, ehk siis sellega võita seda nagu performance'it nagu tavalistes mängudes, nagu normaalsetes mängudes on. Aga neil on lihtsalt ainult 30 fps kogu aeg. No seal ju, ma ei tea, mis see nii-öelda mängusisene resolutsioon on, et seal ju annaks kindlasti ray tracing peal olla lihtsalt madalama resolutsiooniga, et noh, vabandused. See on kuidagi väga veidri, jah, sarnase asjaga. Võtta, kas see mäng ju peaks olema nii-öelda üsna ju kiire loomuline mingi kaklusmäng või? No, ta on siuke brawler, jah. No, nagu Arkami mängud, vaata, sama ülesehitusega. Seda 30 kaadrit sekundis mängida on üsna nukker. Et noh, ma saan aru, et tõesti mingit, ma ei tea, tavalist rollikat, mingit Jaapani RPG-d või siukest asja 30 kaadrit sekundis, kus seal on käigu põhised asjad, siis no seal vahet ei ole. Suva on ju, aga mingid siuksed avatud maailmaga märulimängud, plus sul on ju noh, see mehaanik, et sa saad seal katuste kohal hõljuda, siis näed seda tervet linna, see võib korralikult pange tõmmata kogu simu elamuse. Sarnane saatus tabas ka värskelt välja tulnud A Plague Tale Requiemit, mis konsoolidel samuti ainult 30 fps jooks. Jah, aga ta on üsna aeglase loomuline mäng. Jah, mis ei ole nagu selle kaliibriga tempokas märul, nagu on Gotham Knights tõenäoliselt. Just. Aga siiski nagu siuke natukene veidraks kisub see olukord, kus järjest tuleb
uusi mänge välja uutele konsoolidele ja siis on 30 kaadrit sekundis. Ehk siis nagu, kui sa mõtled, et paperil peaks 60 kaadrit olema minimaalne standard uue konsooli jaoks. Ja siis ometigi me oleme siin samas olukorras, kus me oleme mingi mitu põlgkond olnud juba. No juba nii tubli vist PlayStation ühest alates. Yeah. Et jah, selles suhtes on see kurub, et noh, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis ju lubati uskumatuid kaadrisagedusi, kui PlayStation 5 ja Xbox Series X välja tulid, et ja nii-öelda kõrget resolutsiooni ja kaadrisagedust, et aga nagu väga miski ei ole siiama nii muutunud, et jah, mingi Borderlandsi sa saad seal vahemikus 80 kuni 120 FPS-i mängida, aga ja mõni mäng on veel, aga üldiselt on üsna vähe neid, mis seda kõrget kaadrisagedust nii-öelda lubavad, et noh, mis meil on, 2 aastat on juba need konsoolid on ta. Jah, põmst. Novembris saab 2 täis vist. 2020 ja, tulid. Ja. Just, just. Novembris saab täis. Sest ma sain ju Xboxi kohe launch ajal, sain kätte ka, et issand, aeg lendab. Aeg võits lendab, jah. Jah. Sest Cyberpunk ilmus ka vahetult enne uue generatsiooni tulekut ju. Ja väga hea üleminek. See on küll positiivne uudis. See on positiivne. Uuel aastal jõuab meieni Cyberpunki laiendus Phantom Liberty ja kui me juba hääl näitamisest rääkisime, siis uue raadiojaama Growl FM DJ-ks saab teada tuntud gamer streamer Sasha Grey. Ja ka vist kunagine näitle. Võibolla. Meie siin saates räägime ainult streameritest ja mänguritest. Ja. Täpselt sama mõte nagu eelmisel nädalal Adriana Čečik oli teemas ka kui streamer. Ta on ka mängur. Mängur ja, streamer, jah. Ja. Ta ei ole filmidega seotud absoluutselt. Jah, võibolla ole teatud tööstusega. Nüüd mängutööstusega. Kaudselt. Sasha Grey on nüüd juba tunduvalt ligemalt mängutööstusele. Jah, kuulesin seda mingi teaser klippeliga Twitteris. Päris hea hääl on tal. Okei. Okay. Just on ikka treeninud seda häält aastate jooksul. Jah. Testinud piire, kui kõrgeks ja valjuks see hääl suudab minna. Jah. Võt siis, uuel aastal Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Ma veits nagu ootan seda isegi. Kus juures ise ka tegelikult ootan? Et... Tahaks ära proovida. Et kuna nad on ikkagi nüüd viimasel ajal väga palju vaeva näinud selle Cyberpunkiga, see asi on paremaks läinud, et äkki saab selle DLC-ga veel paremaks asja. Sest ma isegi vahepeal mõlgutasin mõtted, et äkki võiks täitsa nullist uuesti alustada Cyberpunki. Seda ma vist ei viitsiks. See on juba natuke näe. Aga niimoodi aegelt lihtsalt linnas seal ringi sõita ja võibolla ka mõni kõrval tegevus ära teha on täitsa lõbus. Ja. Siia lõppu veel ka mõned kiired sutsakad. Overwatch 2 on väidetavalt vähemalt Blizzardi sõnul purustanud esimese mängijate arvu rekordi, ehk siis kui palju korraga mängitakse. Seda ütleb ka nende serveri palk. Ja, seda ütleb serveri ka. Splinter Celli uus versiooni regissör lahkus Ubisoftist. Aga sellel pidi mingi uus versioon tulema või? Sellel tuleb uus versioon, jah. Netflix ütleb, et võib-olla sisenetakse mängumaailma streamimisplatvormiga, ehk siis teevad Stadiat, aga on nende vigadest õppinud. Seda ütled kõik. Jah.
Siin enne oleks võinud juba mainida, et Disney Dreamlight Valley saab update, kus parandatakse umbes 100 puugi ära ja siis Donald vihastab natukene vähem. Mm-hmm. See tähendab seda, et praegu käid ringi ja siis kuuled kuskile mingid rongi helid ja ma ei tea, mis iganes veel. Podiseb seal oma. Podiseb kuskile oma ette ja see on päris tihti. Mm-hmm. Siis PlayStation 5 DualSense Edge pult ilmub jaanuaris. Ja kõigest $200. Kõigest $200, eks mis on mingi 240 eurtsi või? See nüüd sõltub, kas see hind on pandud koos käibemaksuga või mitte, aga kuskil, no ilmselt jah, sinna 240-250 kanti ta jääb, jah. Spider-Man 2 jätkuvalt ilmub aastal 2023, peale seda ütles Insomniac Games, peale seda, kui inimesed Twitteris ütlesid, oh, ma olen nii mures, ühtegi trailerit pole ilmunud. Aga see ei ole oluline. Seda ei taha. Ja Silent Hill tõenäoliselt, või no mitte tõenäoliselt, 100% kindlusega on juba enne selle saate ilmumist selgunud, kas ja mida me tulevikus Silent Hilli seerialt oodata saame. Mm-hmm. Sellepärast, et siis täna öösel, kui saada välja tuleb täna öösel, toimus Konami Silent Hilli suur esitlus ja tegelikult me natukene juba teame, mis seal esitlusel oli, sellepärast, et esiteks videokirjeldusse pandi Silent Hill 2 ja siis metadatas olid ka veel infot Silent Hill Ascension ja Return to Silent Hill. Kes neid täpselt arendab ja mis platformidel need täpselt ilmuvad, see ei ole nagu 100% kindlad, aga selliseid asju on sahistatud enne ka, et Bluebird Team teeb Silent Hill 2 uus versiooni, eks siis on, kes tegi The Mediumi ja Layers of Fearid ja, ja need poolakad ühesõnaga. Me oleme rääkinud ka sellel, see oli see studio, kellel on kombeks teisi affida. Ja. Teiste ideid natukene pihta panna. Ja see ongi vist kõik. Need for Speed Unbound sai uue traileri ja siis sellega seoses ma läksin meie vana hea super platvorm hinnavaatlus. Oi jumal, mis sa sinna ära kaotsid? Sest ma tahtsin näha, et mis toimub arvutimängude foorumi tasemel. Mm-hmm. Ja siis siin lugesin erinevaid arvamusi. Mingi veider uue kooli N-word shit tundub olevat. Vaatasin ka mingi praeguse noorte gangsta värk. Mm-hmm. Siis trailerit nähes tuli päris boomeri tunne peale. Loodan, et story cutscene'id saab ikka skipida, nagu ikka lahendaks kohe ühe suure miinuse. Siis vaatame, mis meil siin veel on. Ootan suure huviga, kuigi see anime-effekti teema on ehk veidi võõras, aga vast sama hea kui Heat, mis oli ise enesest minu arust vähemalt väga okei asi. Mm-hmm. Samas järgmine kommenteeri ütleb, kriteerion pöial alla, selle mängu võib rahulikult vahel jätta, kõik nende tehtud NFS-id on seni olnud väga viletsed, ei usu, et sealt nüüdki midagi asjalikku tuleb. No ma ei tea, nende see Hot Pursuidi remaster või see oli remake oli ju täitsa okei. Mm-hmm. Eelmisele kommentaarile siis vastab teine kasutaja. Mul on tunne just vastupidine treila põhjal, Heat on viimane sõnnik minu silmis. Ootame ja näeme. Mm-hmm. Mille peale siis see esimene vastab, et Heat oli väga hea. Võta need Need for Speed Most Wanted 2005 ja 2012. Esimene klassika, teine on mitte midagi ütlev kõnts. Ja siis siin võetakse hästi kokku. Üldiselt kipub iga Need for Speed mängu välja tulemisel korduma samat senaarium. Üks, igal pool käib ilge maha tegemine ja virin. Kaks, tegelikult ikka kõik salaja mängivad. No see on suht tõenäoline. Mm-hmm. Ja siis keegi kinnitas, et ainus põhjus, miks ta Hot Pursuit seda 2010 versiooni proovis oli 30 Seconds to Mars muusika. Ja siis läheb mingiks rämedaks heietamiseks, et tegelikult oli see oli okei ja tegelikult oli too okei. Aga tead, ma ütlen sulle ühte asja.
tegelikult oli Need for Speed Underground 2 väga hea mäng. Hästi palju on huvitavaid mänge. Need for Speedidest mingil nädalal, mingil tulevas saates räägime natuke lähemalt, sellepärast, et ma tirisin enda Xboxil alla 5 erinevat Need for Speedi Unboundi ootuses ja siis mängin natuke rohkem neid. Ma ühe sellise testtuuri tegin ära. Kõik 5 vist, mis on saadaval Ultimate Game Passis EA Play kaudu peaks olema Ghost Gamesi omad. Seal on Rivals, seal on Hit, seal on Payback, seal on see 2015. Aasta nii-öelda uus versioon. Most Wanted siis. Ei, see on lihtsalt Need for Speed sellepärast. Kuna sellele ala pealgiri, siis vaata, sa eeldad kohe automaatselt, et see on uus versioon. Et sarja algus. Ja siis seal on... ei ole kriteerine oma on ka see, just see Hot Pursuit remake. Või remaster või... Ei, remake oli, jah. Et neid proovis. Remake ja remaster. Jah, remake ja remaster, täpselt. Vaat seda mõtsingi. Või midagi siukest või... Et, ei, rebooti, remaster. Remake ja remaster on ta, jah. Ühesõnaga, kõik neid olen proovinud või kavatsen proovida ja siis, siis saab nende kohta muljetada... sellepärast, et Unbounty trailerit vaadates mulle hakkab see mäng iga korraga rohkem meeldima. Võt, jah, ma ei tea. Ütlen, et nagu minus see, mis nad tegid selle nii-öelda visuaalse stiili uuenduse, et ta on siuke siis animelik või animeeritud rohkem. Et see on nagu iseenesest äge lihtsalt jah, võib-olla mind nagu ei eruta nii väga see mingi siuke räpi teema seal või siuke nagu jah, see noh, nii-öelda siis jah, pigem jah ikkagi siuke räpi teema, et see nagu ei huvitu ja võib-olla ma ei tea, võib-olla seal, ma loodan, et seal on nagu ikkagi mingit muud muusikat ka. Aga ma ei saanudki nüüd aru, et kas vahepeal see, kus see mingis videos oli, et auto lendas natukene ja tal tekis mingid need tiiva animatsioonid, et kas see on nagu lihtsalt trailer jaoks tehtud või see nagu mängus ongi, et see osa nagu hakkaks küll üsna kiiresti ära tüütama. Ei tea, jah. No, eks näis. Võt siis. Siuksed olid uudised. Jah. Panin siia lõppu vaba mikri alla, mida eelmine kord ametlikult ei olnudki. Panin siia lõppu, et Black Adami arvustused on väljas. Ja siis on see The Rocky uus koomikse film. See trailer juba ise nägi nii halb välja. Et... Rotten Tomatoes hindab seda 50%. Nii et DC järjekordne möödalask ei õnnestu neil. Nad ei oska kuidagi. Kui see ei ole Batman, siis on sit. Tead, seal ei ole isegi asi. Mis on liialdus ilmselgelt sellepärast, et neil on see James Gunni Suicide Squad ja... Ja see Shazam, mis oli ka okei. Jah. Neil on, noh, asi ei ole tegelastes, asi on see, kuidas sa seda tegelast nii-öelda eksponeerid siis, et neil on jah, see Aquaman oli siuke nagu äge kohati, aga see... Aga see oli nii halb, et see on jah. Seal oli see nagu juba tehniline külg oli nii halvasti lahendatud, et see paha hakkas. Ei, see oli päris pull. Jah. Võt siis, on sul midagi sõdamal? Ei ole. Ei olegi midagi sügada. Sügada. Ei olegi midagi sügada, jah. See oli saade, kes tahab mind veel kuulata mängudest rääkimas, siis Postimehe podcast Kultuuris kuum uusimas episoodis räägi natukene diskolüüsimist ja muudest mängudest. Postimehes on ka eraldi veel podcast. Jah, käisin külas. Sa käisid ju seal... Postimehe kultuuri podcastis. ERR-is või kuskil käisid ka või? Või mis oli see saade, kus sa käisid? See digitund või mis? Ei, see oli Kuku.
Kuku. Mm-hmm. No see Kuku, kas Kuku ei kuulu ERR-i? Kuku kuulub ka Eesti meediale, ehk siis siia maija. Ja. Ja Kukus viimasest, ei, nüüd eelviimasest digitunnis vist, sellest on nüüd natukene möödas. Kuku digitunnis käisin ka. Et on käidud natukene rääkimas igal pool. Jutte, räägime teiega ka jutte juba järgmisel nädalal. Kohtume siis. Tšau. Tšau.